Бүгүҥҥэттэн Чолбон бассейҥҥа харбааһыҥҥа республикаҕа бастыыр иһин күрэхтэһии уонна улахан дьоҥҥо үс күннээх чемпионат саҕаланна. Күрэхтэһии аан дойдутааҕы уонна Россиятааҕы харбааһын федерацияларын бырабылаларынан барар. Сүрүн болҕомтону быйыл сайын буолуохтаах алтыс Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньууга хамаанда састаабын сүүмэрдээһиҥҥэ уураллар. 2002-2003 сыллаах оҕолортон икки хамаандаҕа сүүрбэ спортсмен киириэҕэ, Оонньууга күрэхтэһии 32 дисциплинанан буолуо. Бүтэһик сүүмэр кулун тутар ый бүтүүтэ буолуоҕа, оттон бүгүн Дьокуускайтан, Мирнэйтэн, Алтантан, итиэннэ Айхалтан 232 кыттааччы суруйтарда. Күрэхтэһии 13 күнүгүнэн барда. Китүөт группалаахпын. Онно үрбэччэли оҕо буолар. То есть уопсай алта уончаҕа дьарыктанар. Оҕолорум кыралар пока. Оҕолорбун буоллаҕына аныскы кэлэр Дети Азига бэлэмниибин. Түөрт ый буола-буола хаҥа оҕолор кэлэллэр, онно обучение ааһаллар. Ол кэнниттэн, ол түмүгүнэн, олор күрэхтэһиилэрин түмүгүнэн биһиэхэ спортивный группаҕа киириэхтэрин сөп.